Nadi ka mo buatnya angang na tam punung nan nai chong. Tini ketam no punung nai narok no omosi punung nai. Thaipung. Nadi ka. Bini bokong lok mase nadi busu. Nol sabai thang ya bokong lok mani. Nol sani silai kana barangan lok mani bokong I ka nadi. Bunyar ka thaipung se kere khepa kha. Chena kai tong khoi ka. Moko mundu. Ikang nang tamui punung tong ho. Nadi ka. Nadi kemeni busu motom jagi phekya. Thaipung motom jagi. Nai tong dang nang na punung tong go. Eka mo bunyara ni aming besarok phai boi phai bai mase. Chenarga sui bo boyo aming bo boyo tai saimiya nahadi ka. Busu thasngi tongkha. Thaipung komun hin komun. Kathangka ting ting singodo makha puk puk. Tak tak ngi tongkha. Busu thasngi tongkha nahadi. Sakai thas tabo thaiporo nang rang tong phane miliya agini boror no bager taka thagla bager chok mile hnei abo kok nangliya agini jogo nango tabung jogo nangliya nahadi ko abo ta busu thokno bak 1 0 khangkai amono muri rok baichau abo muri rok bai hangkai nini tam hne rom pherok baichau borok khai thaipung hangkai borok khynangai tonga sakai thaipung ni bokto 1 0 khangkai borok muri baichao rompher baichao pode pot khlai chao borok asnang setem naitung ni narakha thaipung bo thai kumun amon chini bo las pai thak bunyar khe kse keri kha pai bikha hambai